Zabuli ya 27. Zabuli ya Daudi. MUKAMA nugwo musana gwange nokujunwa kwange, araha ounditina. MUKAMA nigo mani agobwomezi bwange, araha alintukumiza. Abakola ebibi obubanyizirire okulya omubiri gwange, nibo banyanzigwa bange nabanyaku'noba, bayesitara bagwa. Ihe nobuliriba nirindamagira, Omutima gwange tigulitna. Obulemu nobuburaba bunyimukirire, kandi obu ndiguma Omutima. Ekigambo kimwe kinsabira MUKAMA, nikyo ndase'raga, okwikara mu nju ya MUKAMA ebiro byona eby'obwomezi bwange, okurora oburungi bwa MUKAMA n'okukaguza omu yekaru ye. Baitu omu kiro ky'obujune alindinda omu nsita omu nju ye, omu hema ye omunda niho alinsereka, alinyimukiza ha mwandara. Kandi hati buno omutwe gwange gulinyumizibwa haiguru okukira abanyanzigwa bange abanyehinguliriza. Ndihonga omu hema ye ebyonzira ebyokukyanganuka. Ndizina, ego, ndizina ebyokukugiza MUKAMA. Hura ayi MUKAMA obunkunganira kalyange, kandi onganyire ongarukemu. Obwangambire ngumuseera amaiso gange, Omutima gwange gwakugambira ngu, amaiso gawe MUKAMA ndagase'raga. Otansereka amaiso gawe, otambinga omukubihirwa. Niwe wankonyeraga, otanaga n'obukwako bw'okunsiga ayi Ruhanga w'okujunwa kwange. Tata na mawe bansigire, baitu MUKAMA alingarukamu. Onyegesa omuhanda gwawe ayi MUKAMA, onyebembera omuhanda gwawe guterekerire habwa abanyanzigwa bange. Otampayo hali okwegomba kwa banyanzigwa bange, baitu abakaisa ab'ebisuba banyemerireho n'aba bagambe byokurumba. Nakugwira ensazi kakuba ntaikirize kurora oburungi bwa MUKAMA omunsi yabomire. Lindira MUKAMA, garukamu amaani oguma Omutima, ego lindira MUKAMA.